Hello, this is Hiroshi, Hamama City, Japan. A short essay, Imagination versus Knowledge, Theories out of Collection of Fact. Today's story is not about a mystery in Japan, but a sort of an essay on imagination and knowledge, or you may reckon fantasy and reality. I can't tell you which is which, but I'm sure, as Albert Einstein once said, imagination is more important than knowledge, especially when we get lost in the labyrinths of mysteries in ancient world. Here is one example. A very strange kin-in or ghost seal was unearthed in Shikanoshima, which is offshore of Kyusyu Island, Japan. Very strangely to say, no archaeologists know from whom and to whom was the seal given and what for, though it has got 5 Chinese characters which can be read Han, the name of the dynasty in China between 200 BC to 200 AD. The next 4 following letters can be read, or it depicts the phonic equivalent of Inna. Inna is, I understand, a part of the name Inanna, who was born and raised up in Inner Basin, Nagano, in central Japan. But remember that at this moment, hundreds of archaeologists claim hundreds of different ideas and explanations about this only one single seal. They claim, however, in common, that the seal was given by Han Dynasty to a lord of Japan, the name of which is still in controversy. Or some archaeologists claim that this seal was concocted by a scholar over 200 years ago for his fame. But I have found, as a matter of fact, dozens of evidence that show a very tight connection between Inanna, the goddess in smell, and the goddess in Jomon period. For instance, I believe the goddess depicted in so-called by us Jomon Venus is Inanna herself. Then I drew a conclusion that Inanna, the goddess in smell, was born here in Japan and raised up in the area named Inner Basin. But my idea is not based upon imagination only. I have shown its evidence through these series of video clips to prove what I have been telling or insisting is to be correct. Please watch my video number 1431, which follows this video clip at around 11 minutes later. I'm sure that you agree with me to say Inanna was born and raised up here in Japan in Jomon period when you watch the following video. Anyway, ladies and gentlemen, I ask myself if this is a snake or not, or the animal of the hand of the seal looks more like a lizard rather than a snake. Of course, it does not make much sense whether it is a snake or a lizard. But I also noticed that the pattern on the surface of the kin-in or ghost seal is similar to that of a terracotta figure unearthed in Kofu, Yamanashi, Japan. It is 100% a reptilian, I say, with a mask, or Inanna of smell herself. The area around the terracotta figure was found is called Inner Basin of Inanna. Is there any close connection or not between the kin-in and the terracotta figure unearthed in Kofu? At this moment, the answer is negative, and there is no further evidence that connect this seal and figure. But at the same time, I know the more important thing to weave a kind of unified theory out of this fact, or I mean just a collection of fact, is not archaeology, though I am not an archaeologist, but just an independent thinker.
Then Albert Einstein also says, the important thing is not to stop questioning. And I say, no problem can be solved at the same level of consciousness that created it. Einstein says, let's change the same level of consciousness now. Or let's jump off from the cliff, and then we will learn how to fly. Thank you very much. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan, and this is a video and a story about a very mysterious brooch found in Gotland, Sweden, now in British Museum in London, in English. First of all, please forgive my poor English. Anyway, this is a story, and my Mr. Satoshi Morimoto sent me some very strange photographs of a brooch which was excavated, found in Gotland, Sweden. This is it, and you can see very strange two men here who look like an alien or a gray type alien here, and this is a brooch. And when I saw this brooch for the first time, I noticed these two men has got 3 fingers in each hand, and I thought they are sort of gray type aliens. But the British Museum says that this is a sort of an animal, but I don't think so. Anyway, this is you see 3 fingers. This man has got 3 fingers, and this is a sort of a side view of the brooch. And as you know, this brooch looks very strange because it is not an ordinary brooch as we think, or we might sort of make a design. And yeah, this is a man. And what do you think about this? As I don't say this is a sort of which is more unusual to say that this is a brooch or this is an inside you for 3D photograph. And in the middle of the brooch you can see a very sort of a power generator. It looks like a power generator, and very alien-like sort of alien-like, or what do you say? It's a Anyway, what I want to say is that this is not a sort of a work done by humans. This is very clear. So, which is more unnatural to say that this is a brooch, or this is a 3D photograph of inside of a UFO? But yes, so this man has got 3 fingers, right? So it reminds me of an alien whom I saw in Kofu Archaeological Museum in Yamanashi Prefecture, Japan. And yes, the British Museum Press says explains that this is a brooch, a puzzling design. Yes, very much puzzling. I agree with this. And the animals are. This is sort of formed 8 long-legged animal heads. It says that these men are sort of animals, not humans, or not aliens, not aliens. And the significance of this design is uncertain, it says. Then, why do they say a brooch? This is a sort of alien I found in Kofu Archaeological Museum in Yamanashi, and this man has got 3 fingers with a reptile-like skin. Sorry. And what do you think about this? Or if someone says this is a brooch, I say, don't be stupid, this isn't a brooch. I mean, a brooch is a brooch, just put it in somewhere in clothes. Must be very small, but the British Museum, according to the British Museum, it doesn't say anything about the size of this brooch. So, what do you think about this? What do you think about this?
Now, let's have a look at Gotland, Sweden. This is Gotland, Sweden. Sort of a foothold for Vikings in ancient time, about 1,000 years ago. Gotland, Sweden. And you can see yellow line just crossing over Scotland. This is a very... And the line is just cross Scotland sharp. And also remember that this another brooch has been found in the Gotland, Sweden, together with that brooch I have shown you. And this is it. What do you think about this? It's up to you. It looks like an U4, but I can't say that this is definitely this is an U4, but I think so. And which is more, I can ask you, more natural to say, rational to say that this is a U4 or a 3D photograph of an inside of the U4. Thank you very much for watching, and see you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi, Hamama City, Japan. A mystery of a ghost seal, masochism of Japanese archaeology. Today's story is about a very mysterious seal found in Shigajima off Kyusyu Island by a farmer living in the island. About most probably in 1784, approximately 230 years ago, it was found. Since then, dispute after dispute about the mystery of the ghost seal, who and when gave the seal to whom. It has got 5 Chinese characters which indicate Han, the name of the Chinese Empire, which lasted around from 200 BC to 200 AD. Other 4 Chinese characters means Ina king in sound, or king of Ina. But no one knows what Ina means and where it was. Then dispute after dispute, or dispute for dispute, which appear to be rather meaningless. But the one aspect of this dispute is clear. That is to say that all the controversial archaeologists pay no attention to the fact that once the goddess named Inanna lived here in Japan. Inanna from Ina Basin, Nagano, Japan now, or vice versa. It is a very sad thing to say that Japanese archaeologists think that all or the most of the cultures and civilizations in Japan came from the Asian continent through or via the Korean peninsula, about which I say here, masochism archaeology in Japan. Why not from Japan to China? Because once, long time ago, in Jomon period of Japan, Inanna, or the goddess of Shumil, lived here in Japan, and the goddess became the goddess of the whole world, especially in Babylonia, Persia. She lived here with her grandfathers Enlil and Enki. I will prove it to be so in this video clip, in the following video clip together, with concrete evidence and with which you can know I am correct in this video clip. What is the gold seal? Who gave it to whom? This is the video about the mystery with my answer. Okay, let's be back again to the mystery. Did all the cultures and civilizations come from mainland China? Is it correct? Or am I a nationalist? Nope. Please don't forget that Jomon period was much longer, which started over 20,000 years ago. Then why not, as I told you, from Japan to China? Whenever I claim so, even the Japanese people would say to me, "Don't be stupid, or you may be out of mind." Am I? When you watch the following video clip about Inanna in Japan, I'm sure you may think I am correct, together with the fact that
Japan land is a land for gods or used to be the homeland of all gods of the world. Then you will know the answer about the mystery of who and when gave the seed to whom. Or you may get lost in the labyrinth of mysteries as ever. Why not you change your common sense and see the world as well as Japan from different points of view? Just take a look and compare with Jomon Venus, a clay figure found in Nagano, Japan, with Ishtar in Babylonia. But remember that this is only a part of hundreds of facts I have found in the past, and I can show you more in the future. The important thing is to weave a unified theory out of this fact for the better understanding of our future. Jomon people are our ancestors. And you see Jomon Venus here in Nagano Prefecture, Japan. Also, Inner Basin is here where Inanna was born and raised up. And this is Jomon Venus on your left side, and on your right side you see Ishtar in Babylonia. They got the same helmet, same breast, and same shape of body. Is it just a coincidence? So, it's up to you how you think, or whether you think it is just a coincidence or not. But this similarity gives us the fact that Jomon Venus is Ishtar or Inanna in Shemel in Babylonia. Please enjoy the following video. Thank you very much. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. From Kofu to the world. This is Jomon civilization. I say here that the Jomon civilization is the first civilization that fostered the whole civilizations of the world following. Jomon civilization. Jomon 文明。Jomon 文明は世界第一の文明である。世界の文明を育てた文明である。ということを言いますと、そんなバカなとか、そんなはずはないというふうに思う人は多いかと思います。あるいは、林博の頭おかしいと思う人は多いかと思います。あるいは、こういうことを言いますと、真っ先にそれを否定してくるのが日本人だというのは、とても悲しいことですね。今皆さんにご覧いただいているのは、縄文文明がどのようにして世界に広がっていたかということを示すものです。中央に縄文文明があります。世界の文明は縄文文明を中心として有機的につながっているということです。有機的にというのはですね、互いに共通点を持ちながらつながって、あるいは関連性を持ちながらつながっているという意味です。で、皆さんに仮面の女王を紹介します。その前に、これはセルビアのヴィンカ遺跡で発掘された、土偶像ですね。で、まずそれを皆さんにご覧いただいてますけども、この目が見てみますか。女性はですね、椅子に座っています。そこに注意してください。この像もそうですね。椅子に座っています。三本足じゃないんですよ。三本足に見えるかもしれませんけども、椅子に座っています。で、中央で足が2つ揃っています。そういう像なんですね。で、頭が三角。脇の下が大きく開いているところに注意してください。人間は座ってもこのように脇の下に大きく穴が開くことはありませんね。右がその長野県の茅野市で見つかった、仮面の像です。一見してお分かりのように、これらの像は大変よく似ています。と同時に、肩がですね、異様に広くてカクンカクンと曲がっています。ここに注意していただきたいのは、角のところに穴が開いているという点です。よく見ますと、口のところにも同じところに同じような穴が開いています。で、肩のところにも穴が開いてるんですけども、仮面の女王の方はくるくるっと、丸くなっています。そしてこのお腹ですね、やや全体に盛り上がって、そしてポコンと出てる、おへそですね、もよく似ているっていうことです。
脇の下に穴が開くっていうのはですね、人間は開きませんので、皆さんご自身でご確認ください。で、ついでですけども、メソポタミアでこんな像が、発掘されました。この女性の場合はですね、手を見ていただきたいんです。手がスーッと伸びて、ツタのように細くなってますね。で、なぜ私はこの像に注目したかというとですね、これと同じものがですね、長野県の井戸尻の考古館に飾ってあるからです。左は土器ということになってますけども、これは土器じゃありませんね。土偶です。頭は別のところにあります。そして手がくるくるっと曲がってますね。これで、この時の謎が解けました。これは余談です。で、話を戻しますけども、シュメールのイナンナです。シュメールではイナンナ、バビロニアではイシュタールと名を変えます。これがイナンナ像です。見るからにレプタリアンという様相の顔ですね。で、同じ像が実は奈良県の法隆寺にあります。この法隆寺の像と、シュメールのイナンナ像と見比べてみてください。大変よく似ていることに皆さんもお気づきになると思います。というか同じなんですね。下がシュメールのイナンナ像です。右が法隆寺の像で、左がシュメールのイナンナ像です。この三者は、よく似ているというよりも同じですね。簡単に比較してみますと、目が長くて大きいっていう点ですね。それから吊り上がっている、側面についているっていうところです。口が大きく裂けています。そして鼻の穴も2つ離れてあります。これらの像は同じですね。そして特に首が太くて、首のカーブに注意してください。同じだということに皆さんもお気づきになると思います。で、次に、縄文ヴィーナスです。これが縄文ヴィーナスです。同じく長野県の茅野市で発掘されています。で、右の方が、バビロニアのイシュタールです。こうした像が、いくつか見つかっているわけですけども、バビロニアのイシュタール、すなわち女神中の女神ということになります。この両者を比べてみますと、両者とも頭にヘルメットのようなものを被っています。まさにヘルメットですね。ヘッドヘルメットって言いますけども、そして胸のコンセプト、同じですね。それから、上半身が、大きく、膨らんでいると言いますか、太っているところ。そして下半身も大きく太っていると言いますか、大きいところですね。そんなところに注意してください。そして、頭も比較してみますと、この両者は仮面、すなわちヘルメットをかぶっているのはわかります。ハート型のヘルメットですね。そして、目が吊り上がっています。というような共通性を持っているってことなんですね。これを私はつながりと言っています。で、パナマの、バレルス、シチオバレルっていうところでこんな像が見つかりました。これはアタゴさんが教えてくださいました。で、検証したのは続くビデオの中で紹介しますので、どうかご覧ください。で、このシチオバレリスの像もやはり三角頭をしています。が、さらに細かい点を見ていきますと、鼻の先がですね、スーッと犬の鼻のように長く伸びて繋がっているのがわかります。そしてこの目が大きい、丸くて大きい目が側面についています。この鼻ですね。で、今度は正面で見てくださいね。同じような鼻だということに、鼻と言いますかね、顔がだということに皆さん、です目が側面についているということなんです。同じだということに皆さんもお気づきになると思います。これがですね、仮面の像と、同じというふうに見ていいんじゃないでしょうか。三角頭で、三角頭で、三角頭です。そして、それだけじゃないんですね。肩幅もやはりカクンカクンと曲がっています。人間は脇の下にはこのような空間はできません。V 字型の顔です。V 字型の顔、大変似ているというか私は同じと見ます。そして脇の下が大きく開いています。中央は黒く見えますけども、元々の写真がそういう写真だったんですね。それをくり抜いてこうなったわけです。で、これが、先ほど見せましたイナンナ像です。やはり V 字型の顔をしてますね。
みんな、その、イシュタール、イナンナは同じ顔だということです。日本、それからシュメール、バビロニア、みんな同じだということですね。で、仮面の女王の方も横から見ますと、やはり頭が後ろにぐーっと出ているのがわかります。仮面の女王は正確に、イナンナ像を模しているということになります。中央が敏感で発掘された像です。やはり同じような顔ですね。斜めから見たところです。V 字型の顔、V 字型の顔、V 字型の顔ということになります。これは偶然の一致なんでしょうか？それともそうではないのでしょうか？そして脇の下が開いています。これは偶然なんでしょうか？それとも偶然の一致とは言えない。私は言えないと思いますけどもね。そして一番右が青森県の三内丸山遺跡で見つかった像です。やはり三角頭です。こんなところに共通点があるということですね。こういうふうに有機的につながっているということです。で、こんな埴輪を私は見つけました。赤ちゃんを抱いている埴輪です。今度はこの埴輪を見てください。右が、バリレスで見つかった、像ですね。やはり赤ちゃんを抱いています。この脇の下も開いてますね。そして、この赤ちゃんを拡大してみます。こうなります。そして90度左に回してみます。大変よく似ていることに皆さんもお気づきになると思いますし、足がおかしいですね。これは人間の足ではありません。すなわち、この埴輪の神は人間ではないということを、この埴輪は示しています。つまり顔は人間の顔ですけども、お面をかぶってるんですね。ですから、目がくり抜いてあるわけです。こうして、並べてみますと、日本の埴輪と、パナマのバリレスの像が同じであることに皆さんもお気づきになると思います。これから、これがインダスバリーで見つかった像ですけども、やはり赤ちゃんを抱いています。そして肩幅が肩がですね、カクンカクンと折れ曲がって、脇の下に大きな空間ができています。人間と比べて一本余計に関節が多いんじゃないかと思っています。そして共にヘルメットを被っています。マスクを被ってるんですね。で、縄文文明についてまとめています。中央が三角頭の仮面の女王ですね。そして、この仮面の女王を中心につなげてみますと、これがヴィンカの像、そして、パナマの像とつながっていきます。で、今度は、その、ヴィンカの像が3体このように並びます。一番下は、ブルガリアの像です。ブルガリアでも発見されてるんですよ、皆さん。同じコンセプトですね。そして、下へ来て、インダスの像、それから、シュメールの像へとつながっていきます。それで今度は、仮面の女王から青森県の三内丸山遺跡、それからヴィンカの像とつながっていきます。そしてシュメールのイナンナ、それから法隆寺の像、そして、ヴィンカの像へと、ごめんなさい、パナマの像とつながっていきます。そして下の像が、ブルガリアの像から、これが、イナンナですね、イシュタールですね、イシュタールと、それから、縄文のヴィーナスとつながっていきます。このように、仮面の女王を中心として、それぞれの像がですね、有機的に、いわゆるその関連性を持って繋がっているということです。すなわち、縄文文明というのは、世界の文明に先駆けた、世界の第一の文明であるという理由はここにあります。が、これだけでは皆さん多分満足なさらないと思いますので、もう一つ事実をお知らせいたします。こうして今皆さんにこうした表を見ていただきましたけども、ここにビンカという文字が出てくることに注意してください。ビンカというのが何やら重要な意味を持っているように思われます。ビンカ遺跡がですね、日本の縄文文明と深くつながっているように思います。ビンカというのはセルビアのここにあります。現在のセルビアです。セルビア遺跡です。この辺りはビンカっていうわけですね。ギリシャの上の方、北の方だというふうに思っていただければ間違いありません。そこでこのような像が見つかっているわけです。三本足じゃなくて真ん中で2本の足が束ねられています。このビンカではたくさんの博物があります。それを紹介したのがこの、公式の、ホームページです。
ちょっとそれを紹介させていただきますけども、こうした像がこの敏感遺跡から発掘されているということなんですね。で、この敏感で見つかったこの女性像ですけども、この椅子に座った女性像と、それから先ほどお見せしました仮面の像と比較しています。先ほど簡単に照合しましたけども、もう一度見ていただきますと、この耳のところに穴が開いているところに注意してください。それから口のところにも穴が開いてますね。同じところに同じような穴が開いているということです。そして肩のところは、敏感の方は穴が開いてますけども、そして脇の下には大きな空洞ができています。人間は繰り返しますけど、こんな空洞はできません。そしてこのおへそを見ていただきたいんですね。同じです。そして三角頭です。そして頭の後ろにポコンと出ている点も同じです。ただ、敏感の方は側面図が手に入りませんでした。そしてこの口を見てください。同じですね。で、肩も同じ幅で同じようなコンセプトでできています。が、皆さんはこうおっしゃいますね。足が違うじゃないか。足の太さが違うじゃないかとおっしゃるかもしれませんね。ちょっと待ちくださいよ。同じ敏感で、実は、こんな像が見つかっているのです。すなわち、下半身だけの土偶です。これはまさしく、歩行補助装置ですね。地上を降りてきたエイリアンたちは地球の重力には勝てませんでした。ですからこうした歩行補助装置をつけていました。と考えると納得できるわけですね。じゃあ日本の方はどうなんだってことになりますね。実は、その地の地からはほど遠くない甲府盆地の中で同じような土偶が見つかっています。これはまさしく歩行補助装置ですね。こういうふうに考えますと、この両者は一致するということになります。そこでもう一度世界地図を見てください。日本がここにあります。日本に、この仮面の像があります。そして、これが像ですね。今紹介した像です。そして右の方がパナマです。シュメールの像です。シュメールですね。バビロニアですね。バビロニアですからインダスと続くわけです。となると、どちらからどちらへ文化が伝わっていったことをもう少し皆さん考えてください。ヨーロッパから日本へ来て、マヤへ伝わったのか、それとも日本からヨーロッパへ行き、そして一方でマヤへ伝わったのかということになりますね。ということを考えて、もう一度皆さん考えてください。すなわち私は言うには、縄文こそが世界の文明の中心地であったというのは、一つのこれも根拠になると思います。私こそがその証拠だとこの仮面の女王が言っているように私は思います。いかがですか？ Thank you very much for watching and see you again next time. Bye! で、結論ということになりますが、中央が稲盆地です。女神イナンナが生まれ育った稲盆地です。そして右上が茅野市。この東というところで、縄文のヴィーナスと仮面の女神が発掘されています。私は稲盆地イコールイナンナと考えることについては抵抗がありましたけども、金印の中にイナ国王と書いてあるのを知ったときに、偶然ではないというふうに確信するようになりました。そして日本人の多くはですね、文化というのは中国大陸からやってきたと考えていますけども、逆ではないのでしょうか。日本で育った女神、イナンナ、そのことを知りますと、日本から逆に大陸へと文化が伝わっていったのではないでしょうか。その証拠に、漢、イナ、国王という金印が残っているのです。イナというのはもちろん当て字です。イナンナのイナなんですね。ですから、この金印をですね、素直に読めば、文字通り読めば、漢へ、イナ、国王よりということになるわけです。この先は、あくまでもなってますか、ペンディングということにしていきますけども、おいおい、その証拠を集めてみたいと思いますけども、こんな興味ある事実もあります。下が志賀島です。金印の発見された志賀島です。上が卑弥呼の財宝が隠されていた沖ノ島です。その線をつなぎますと、まっすぐと吉野ヶ里遺跡へと向かいます。これも偶然なんでしょうか？何かしらその間にはまた別の関係があるように私は感じます。ということで、金印についての謎を考えてみましたが、いかがでしょうか？日本には何もなかったという大前提でものを考えるのは私は
おかしいと思います。縄文文明がそれを証明しています。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye!